matsatsi ana ehlileko so ikgethetse mekontraka hlile so imathela mekontraka fela ba le tjhe bona bo sepepe hlile a rena letho re metjodi Haibo, o bua ka ntho la botisa pepe. jempa ko bone dikeledi ya tseo gore dipolelo sa o kentse mekgwa ena e mebe ena ya ho mathana le makontraka nana haimo hobane le fela o thokona bo sepepe re metjodi ha kana tjhelete Abotisa pepe empa ha o so re letho ho nna kapa hona o bontsha thasello ho o ka reng ke kgethile mekontraka ka thoko ho wena. e le go batla o tisa taba gore ehlile o mathana le mokontraka eo Tjhe ba botisa pepe ha o jwalo. Nna ntse ke emetse wena mohlang o ka bontshang thasello wa tla ho nna o tlo mphere mohlomong re tla utlwana ka dipuo ke mangatse ba. hai ka ba fokeng ba ntsetse tjhela khale eo yona taba hai a ke dumele ka ba tabeng ka e etsang ha bonolo hobane le se ke bona ga ja tlameha ho tshepa motho wa mosadi a sana mosading ka mo tshepang ha Jwale abotisa pepe ha ile mo o so entse qeto ya hore wena o tla phela o le motjodi. Tokelo ya ho tla honna o tlo tletleba ka hore ke kgethile mekontraka ka thoko ho wena o enka ke. hai tjhe e ne se tletlebo ka lo ausi empa e ne le tlhokomediso ka nako nngwe tlo hlokomele no mokgotsi wa dipolelo a tla se ka o sia ka hare ke mekontraka e ne le mathang le yona Ke dumela ke le mokana ke moholo le kana hore nka etsa diqeto tse nepahetseng ka bophelo ba ka hai jwale